أنصتوا واستمعوا وأطيعوا رحمكم الله أنصتوا واستمعوا وأطيعوا رحمكم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Hadirin rahimakumullah, pertama-tama dan yang lebih utama, kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana dengan nikmatnya, dengan kasih sayangnya, dengan karunia-Nya Allah berikan daripada langkah kaki kita untuk menjalankan, menunaikan kewajiban kita, yakni salatul Jum'ah. Dan salawat serta salam kami kirimkan, kami haturkan kepada hadratul Rasul, imamuna wa qudwatuna wa sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan setiap minggunya khatib berdiri di mimbar pasti mengingatkan tentang yang namanya takwa dan iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Pasti kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala wajibkan di diri kita, lazimkan di sanubari kita untuk selalu menambah iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa itu makna takwa? Apa itu makna iman? Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu wa karamallahu wajhah, beliau mengatakan at-taqwa khauful jalil. Apa itu takwa? Yang pertama, takut kepada Allah Subhanahu wa taala yang Maha Agung. Bagaimana jika kita semakin harinya, semakin detik dan jamnya, setiap jam dan detiknya selalu menambah ketakwaan dan iman kepada Allah. Ibn Ruslan beliau mengatakan dalam kitab Zubatnya, wa kun minal imani fi mazidi, jadikanlah imanmu dan takwamu selalu bertambah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Pasti kita sebagai hamba bertanya, bagaimana cara menambah iman dan takwa kepada Allah? Beliau menjawab, bikasratis salati wa taati wa tarki ma li nafsi min syahwati, dengan mengerjakan salat 5 waktu utamanya, yang wajib utamanya. Kemudian dengan cara apa lagi, Beb? Dengan cara daripada kita selalu menjauhi hawa nafsu dunia, hawa nafsu yang berbau daripada murka, dan daripada apa? Menjauhkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah, itu yang pertama adalah khauful jalil. Kemudian apa yang kedua? Wa amilun bitanzil, dan kita mengamalkan apa-apa yang Allah turunkan, artinya Al-Quran. Allah berikan Al-Quran adalah mukjizat paling besar Nabi Muhammad, sehingga dengan adanya Al-Quran kita akan menjadi hamba-hamba yang selalu menambah ketakwaan dengan membaca Al-Quran. Wa qiraatul Quran adalah salah satu cara kita mendekatkan diri kita kepada Allah, kepada Tuhan kita, kepada Nabi kita. Karena di dalam Al-Quran banyak nasihat-nasihat untuk kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Salah satunya Allah katakan di Quran, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib
Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Allah mengatakan di Quran, siapa orang yang bertakwa kepada Allah, maka Allah berikan daripada terhadapnya jalan keluar saat dia membutuhkannya, dan Allah berikan daripada rezeki dari segi yang tidak disangka-sangka. Dan siapa orang yang berpasrah diri kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah sendiri yang akan menolong hamba tersebut. Hadirin rahimakumullah, amalkan isi Al-Quran, kerjakan dalam rumah-rumah kita, didikanlah kepada anak-anak kita untuk mengetahui isi Al-Quran, untuk mengetahui kandungan Al-Quran. Kata Allah Subhanahu wa taala, warattilil Qur'ana tartila. Bacalah Al-Quran dengan tertil, dengan bacaan yang enak. Wazayyinul Qur'ana bi aswatikum. Perindahlah suara-suara kamu dengan membaca Al-Quran, sehingga daripada kita menjadi hamba yang taat kepada Allah, yang kedua yaitu adalah kita mengamalkan apa isi Al-Quran. Kemudian yang ketiga apa? Yang ketiga adalah wal isti'dad bima fil rahmil rahil fi yaumil rahil, dan mempersiapkan untuk kelak yaumil qiyamah. Artinya mempersiapkan kita, mati kita, daripada kita, ajal kita. Karena ajal tidak menunggu taubatmu, ajal tidak menunggu kamu meminta istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan seseorang yang mana dia istighfar kepada Allah, Allah berikan apa yang dia inginkan, Allah berikan apa yang dia mau, Allah berikan kesehatan, Allah berikan afiat, Allah berikan daripada hati yang selalu lapang dada, hati yang selalu dekat kepadanya, hati yang selalu dekat kepada Rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan istighfar, maka dengan bertaubat kepada Allah, maka itu adalah hati kita mendapatkan daripada nurullah, cahaya Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, tubu ila rabbikum qabla an tamutu. Bertaubatlah kalian kepada Allah, bertaubatlah kalian kepada Tuhan kalian, yakni Allah Subhanahu wa taala, qabla an tamutu, sebelum Allah cabut nyawamu, sebelum Allah matikan dirimu. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, hisablah diri kalian sebelum Allah yang menghisab. Kalau Allah telah menghisab daripada kita punya jiwa, kita punya nyawa, kita punya roh, maka satu detik pun tidak akan bisa terlewatkan daripada maksiat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah, oleh karena itu waktu yang singkat, umur kita yang sedikit, baina sittin wa sab'in, umur kita antara 60 sampai 70 tahun, maka saatnya kita taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jaga makanan kita, jaga keluarga kita. Qu anfusakum wa ahlikum nara, jagalah keluargamu dan dirimu daripada neraka Allah Subhanahu wa taala. Artinya jangan beri anak-anakmu, keluargamu, istrimu makanan-makanan yang haram. Katakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man akala al-halal ata'at jawarihi sama aba au alima au lam ya'lam. Seseorang yang makan harta yang halal, Allah berikan di dirinya otomatis untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka sebaliknya, wa man akala al-haram asad jawarihi sama aba alima au lam ya'lam. Seseorang yang mana dia makan harta yang haram, maka Allah Subhanahu wa taala membuat dirinya otomatis untuk maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, pilihlah harta-harta yang baik, harta-harta yang thayyib, harta-harta yang berkah, harta-harta yang mana di dalamnya ada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Di hadis lain Rasulullah mengatakan, kullu lahmin nabata min suhatil haram fannaru aula bih. Setiap tubuh, setiap daging yang tumbuh dari harta-harta yang haram, maka neraka yang pantas untuk dirinya, maka neraka yang akan memakan dirinya, maka dirinya akan dimakan oleh api neraka Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah, udah saatnya kita taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Saatnya kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Saatnya kita untuk meraih rahmat dan maghfirah Allah di bulan yang mulia ini. Oleh karena itu, insyaallah Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita selalu hamba yang takwa dan taat kepada Allah Subhanahu wa taala, hamba yang selalu dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, seorang hamba yang selalu mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Innal ahsanal kalam kalamullahil malikil alam, wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu biqawli yahdil muhtadun.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولوالدينا ولوالديكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله حمدا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله له وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكفر وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم وكرم وعظم على سيدنا محمد ما اتصلت عين بنظر وخذل بخبر. أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله واتقوا الله واحسن ما ظهر منها وما بطن وحافظوا على حدود الجمعة والجماعة واعلموا أن الله أمركم بدأ به بنفسه وثنى بملائكته وقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ارضى عن الخلفاء الراشدين الذي كانوا به يعدلون ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وعلي كلمتك إلى يوم الدين. اللهم انصر من نصر الدين واهدل من خذل المسلمين. اللهم أهلك اليهود والنصارى والمشركين والكافرين والمشركين والظالمين. اللهم انفع عن الغلاء والوباء والزنا والربا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا إندونيسيا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واسألوا من فضله يؤتكم ولا يذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة.